sama teman-temannya yang lainnya. Ya, Dalam? sing yang lainnya seperti kronologinya sekitar jam 6:30 itu angin tuh saya lihat seperti ular besar dari arah timur menuju ke arah utara ke barat, kemudian langsung menerjang rumah, gitu aja. Ini kan itu posisinya di mana, Pak? Saya posisi di rumah saat itu karena untuk berlindung pada tempat yang lain jauh, ya di rumah saja. Ini bagian rumah Bapak ini yang rusak sekitar ukurannya berapa, Pak? Dan bagian mana aja? Ini yang rusak, saya kan posisinya sebagai produksi jajan, jadi yang rusak total itu rumah jajan yang ini, rumah produksi jajan yang ini. Kalau yang rumah untuk pribadi itu ya teras ya, itu teman-temannya kejen, payon-payon, ya itu seperti itu, rusak semua. Ini perkiraan kerugian mencapai berapa juta, Pak? Kerugian ditaksirkan mencapai 25 jutaan 5 juta keseluruhan. Iya. Harapannya apa, Pak, untuk pemerintah? Harapannya pemerintah lebih berani dan lebih pantauannya lebih awas pada industri home seperti yang sudah saya lakukan ini. Dari kami kepolisian sektor Karangtengah beserta camat melaksanakan bakti sosial membantu masyarakat yang rumahnya roboh karena tersapu puting beliung. Upaya kami hanya membantu meringankan, melaksanakan kerja bakti, bersih-bersih rumah yang porak-poranda karena puting beliung. Ada berapa rumah ini? Yang rusak berat dan rusak ringan? Rumah yang parah roboh ada 3 rumah, tapi selainnya hampir rata-rata genteng pada rontok karena tersapu puting beliung. Ada himbauan untuk warga. Himbauan untuk warga setelah adanya angin puting beliung seperti ini untuk lebih berhati-hati di dalam melihat cuaca yang terjadi saat ini, akhir-akhir ini. Apabila terjadi puting beliung seperti tadi malam, warga agar untuk berhati-hati di dalam di rumah maupun untuk menyelamatkan diri. Yang 7 desa yang masuk kategori desa sebelah kiri jalan raya ini yang terdampak puting beliung tadi malam ada berapa desa, Pak? Untuk yang terdampak puting beliung yang tadi malam yang kami amati ini yang paling utama adalah desa Ploso, kemudian desa Grogol dan Sedina, tapi tidak segitu parah yang ini. Dari 2 desa itu ada berapa rumah, Pak, yang roboh dan yang rusak ringan, Pak, yang parah? Untuk yang desa Ploso, untuk yang roboh ada 3, kemudian untuk yang rusak ringan yang terhempas untuk genteng-gentengnya ini hampir rata-rata 40% dari jumlah rumah yang ada. Berarti ada ratusan lebih ya, Pak, ya? Yang genteng yang berterbangan ini ada sekitar 100-an. Kemudian untuk meringankan beban para korban yang rumahnya rusak nih, Pak? Ya, untuk yang meringankan beban warga kita yang kena korban ini, tadi seperti kita lihat bersama, kami dari unsur Korpindan, dari Polsek, dari Kecamatan dan dari Koramil telah mengadakan kerja bakti yang membantu untuk meringankan beban daripada warga kita khususnya di Desa Ploso. Ada korban jiwa, Pak, dalam bencana ini, Pak? Untuk korban jiwa alhamdulillah tidak ada, dan kemudian kami akan melaporkan kepada pimpinan di tingkat kabupaten. Ada permintaan persediaan posko darurat, Pak? Untuk posko nanti kita sudah di posko kecamatan, nanti kita koordinasikan dari unsur Korpindan di kecamatan. Untuk tadi malam, untuk yang terdampak ini 1, 2, 3, tapi yang paling ini di Desa Ploso yang seperti Grogol, kemudian di desa ini tidak terdampak langsung, tidak ada 1, 2 yang mohon maaf nih gentengnya yang rusak, tapi tidak begitu. Di jam 19 itu dari Tenggara, Pak,
itu sangat kencang disertai hujan deras. Cuman itu ya biasa-biasa saja, cuman banter gitu aja, belum ada kejadian. Tapi setelah itu ada yang dari Tenggara, ada yang dari barat daya, ada yang dari barat laut, ada yang dari timur laut, itu bersamaan mulek kayak mungkin itu kayak pusaran gitu Pak. Tadi malam tuh ya? Tadi malam ya sekitar jam 7. Kondisi keluarga saat itu gimana? Keluarga berada di teras rumah sebelah. Jadi sambil merhatikan lingkungan kanan kiri. Kejadian terus gimana Pak itu para warga itu Pak? Kejadian ya sangat kaget, sangat Panik itu Pak? sangat panik Pak. Namanya barang hanya bondo sepolo kayak gini. Ini kondisi rumahnya gimana nih Pak? Kondisi rumahnya itu sudah jadi Saat ini, Pak? pembenahan, lah terus kena angin ribut ini, jadi roboh gitu Pak. Nah, ini sing wilayah Kecamatan Guntur, Kabupaten Tirampal, barang itu kan apa? Ini di PT ya Pakmu? Memasuki masa pancaroba dari mulai musim kering ke musim penghujan yang sudah berkali-kali diingatkan oleh BMKG bahwa masyarakat kami himbau agar juga lebih bisa mewaspadai pergantian musim ini, sehingga selama 2 hari, yaitu hari Senin dan hari Selasa, kita mendapatkan musibah bencana angin puting beliung di beberapa desa yang menyebar di beberapa kecamatan. Banyak kerugian yang diakibatkan antara lain banyak pohon tumbang, rumah roboh, genting porak-poranda, tiang listrik roboh dan sebagainya. Ya, semoga ya, ada berapa desa dan berapa rumah Pak untuk yang terjadi dalam 2 hari ini Pak? Ya kalau kita hitung karena asesmennya juga masih jalan, ya kurang lebih ada kalau 10 desa adalah yang tersebar di 14 kecamatan. Karena hari ini baru kita asesmen dengan tim kemanusiaan kita, yaitu ada BPBD, ada Dinas Sosial, ada Basnas dan PMI. Untuk korban sendiri ada korban jiwa atau? Alhamdulillah 2 hari kita mendapatkan cobaan musibah angin puting beliung, tidak ada korban yang meninggal dunia, hanya mungkin lecet kena dahan dan ranting saja. Pak, selain dampak pada rumah tempat tinggal warga, mungkin ada yang lain Pak, mungkin pohon dan jaringan listrik? Ya, 2 hari kemarin listrik sempat terganggu karena memang ada yang roboh sehingga kabelnya menyangkut di beberapa rumah sehingga harus dimatikan. Malah tadi malam di desa Telogodowo, Wonosalam ada yang sempat hampir membakar rumah karena listrik. Dengan sigap warga masyarakat mematikan meteran listrik itu sehingga tidak terjadi kebakaran yang lebih parah.